Tin un atencion special riba e topico di hotelnan all inclusive na Aruba. Hecho ta cu tin discusion a base global si all inclusive ta e negoshi cu destinacionnan turistico tin cu bay den dje. Ta asina cu te hasta cadenanan hotelero elite tambe ta mirando den e direccion aki. Pero con Aruba lo atende cu e demanda pa hotelnan all inclusive? E tendencia di all inclusive ta creciendo den demanda cu te hasta e propio clientenan ta pidi hotelnan manera entre otro Hyatt y Marriott p'e opcion aki. Aruba ta ricibiendo bastante peticion di companianan all inclusive pa establece nan mes riba nos isla. Gobierno tin esaki bon na bista. Cierto momento nos a papia riba legisla e parti aki, mira si bo kier mas all inclusive y hasta wak di operacionnan cu tin actual, si bo kier pa nan por aumenta dentro di e libertad cu tin di haci negoshi e sector of e parti cu nan ta dedica na all inclusive. Y den e preguntanan ey cu ta tin, discusionnan cu ta tin cu a hata den ATA mes, a tuma un decision e ora di acerca den e caso aki Price Waterhouse, cu no solamente na Aruba pero awor aki hasta nan headquarters internacional cu tin experticio ariba e tereno aki. Nos ta tin un conference call un rato pasa atrobe mirando cu un siman nan a tuma pa bin Aruba conversa cu tur stakeholders, asociacion di banconan, tour operators, restaurantnan, retail storesnan, hotelnan mes pa sinti kico e feeling ta di cu sindicatonan pa mira kico e feeling ta na Aruba tegenover di un posibel expansion si of no di all inclusive y si bo ta haci'e den ki direccion bo mester bay. E ta un discusion dividi, ya cu tin cu ta pro pa e hotelnan existente tin un libertad pa ofrece e opcion di all inclusive y tin otronan cu ta bisa cu no, mester limita esaki of limita unicamente negoshinan nobo. Mi ta kere at the end e discusion importante ta con e ta beneficia Aruba y den esey hunto cu Conseho di Minister lo mester tuna tuma un posicion una bes cu e rapport aki ta cla. Aruba tin e bentaha di tin un inventario hopi chikito di kamber. Nos por, y esey ta e opinion cu ami como minister tin naturalmente personal, ta cu nos por mercadea nos mes como un destinacion unico. Dus cu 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 en bes di bo ta bay den e direccion di all inclusive bo ta bisa mi ta bay netamente atrae e cadena di hotelnan grandi pa bin Aruba. Tin hopi mas efo cu ta interesa pa bin Aruba, crea oportunidadnan aki y naturalmente combersa cu e inventario cu bo tin existente na Aruba pa evita cu propiedadnan internacional cu si tin e likides pa bin cumpra propiedadnan y haci esakinan all inclusive. E discusion ta keda uno complica. Te hasta e organo gubernamental tin opinion mixto, pero tambe den e propio seno di horeca. P'esey a busca asistencia di PwC pa formula un mihor maneho beneficioso riba e tereno aki. Minister, e no ta un discusion un poco riba man mirando cu dentro di poco Bahia Principe ta bay cuminsa cu nan construccion pa riba di brug? No, mi ta kere nunca ta laat. Nos ta dilanti, por ehempel, niun otro isla no ta haciendo e discusion aki pasobra nan tin hopi kamber y nan no ta worry tanten cu nan yena. Nos grado di ocupacion na Aruba ta casi 80%, di henter Caribe ta 57%. Ke men, pa nos e ta hopi mas importante pa hiba e discusion. Bahia Principe no tabata un casualidad. Bahia Principe nos a busca nan den cierto forma pa bin Aruba desaroya un area cu no tin desaroyo na e momentonan aki. Bo no por pone un hotel EP den un area cu no tin restaurant, cu no tin facilidadnan, pasobra simplemente bo no ta haya un hende asina. Ke men bo ta crea e posibilidad atrabes di un desaroyo via un all inclusive. Nos a hacié deliberadamente, pero naturalmente su tras bo tin cu tuma un maneho ora ki awor ta e momento pa bisa tende bo ke continua den direccion ei of bo ta bisa no, pa set e development e tin cu crea un spin off effect, anto busca hotelnan awor aki cu ta bay yuda engrandece y mehora e calidad pariba di nos isla tambe. Pero mientras cu ta discuti riba e topico aki, e cantidad di camber di hotel si ta sigui aumenta. Divi Phoenix, por ehempel, nos a caba di acorda un expansion segun mi di 120, 130 camber, esey ta timeshare como tambe hotelnan regular. Divi Hotels tambe mes, segun mi tin, of Tamarijn, si mi no ta erra, un dilanti 60 camber di expansion cu tambe nos a aproba. Radisson Hotel, den e benta cu ta tumando lugar na e momentonan aki, nos ta papia di un expansion eynan di mas o menos 240 camber, caminda cu lo ubica un Hilton of un Westin. Ke men tin expansionnan ta tumando lugar, e discusion naturalmente ta cu nos no kier bay den dje of no ta dunando, ta pa crea mas all inclusive na e momentonan aki. Anto p'esey, mirando cu no tin un diferencia den ley di un operacion di hotel normal, un timeshare of un all inclusive, all inclusive no ta wordo separa. E pregunta ta si nos mester inclui den ley y bisa cu bo mester tin un vergunning special pa por opera un all inclusive. Actualmente tin hotel cu tambe tin cu un 30% di ocupacion cu e pakete di all inclusive. Si no pone un limite, por bay te 70 pa 80%. E pregunta ta si esaki nos kier. Kico e resultado ta despues cu e huesped tuma un pakete? Nan lo haci uso asina mes di otro facilidad na pafor di hotel? Segun e mandatario, si nos tabata un isla cu no ta depende asina hopi di turismo, nos lo por a tuma risico aki. Pero, Aruba ta depende 90% di turismo y pesey ta hopi importante pa keda cauteloso ora determina e maneho di all-inclusive hotels pa nos isla.